nikahi sahabat sendiri. Ini ungkapan cinta Deva Mahendra untuk Mikha Tambayong yang bikin netizen terharu. Mikha Tambayong dan Deva Mahendra menikah pada Sabtu 28 Januari 2023. Kabar yang cukup mengejutkan itu pun banyak mencuri perhatian. Menikah dengan sahabat sendiri, ungkapan cinta Deva Mahendra untuk Mikha Tambayong pun berhasil menjadi sorotan. Kata-kata manis yang dia rangkai pun bikin netizen terharu dan turut merasa bahagia. Nah, seperti apa sih ungkapan cinta Deva Mahendra untuk Mikha Tambayong? Yuk simak informasi selengkapnya. Yang pertama, pernikahan Mikha Tambayong dan Deva Mahendra. Kabar pernikahan Mikha Tambayong dan Deva Mahendra bisa dibilang cukup mengejutkan publik. Pernikahan mereka digelar di The Ritz-Carlton, Bali. Berbagai hal yang berhubungan dengan kisah cinta mereka pun kini bikin penasaran. Salah satunya adalah ungkapan cinta Deva Mahendra di hari pernikahan tersebut. Yang kedua, Deva Mahendra dikenal sebagai cowok romantis. Pada saat masih pacaran, Deva Mahendra dan Mikha Tambayong sudah cukup sering pamer kemesraan. Lewat momen-momen tersebut, diketahui jika Deva Mahendra dikenal sebagai cowok romantis. Kiriman Instagramnya kerap disertai caption dengan kata-kata manis. Yang ketiga, banyak memuji Mikha Tambayong. Melalui Twitter Zeri Hendrik, rekan Mikha Tambayong dan Deva Mahendra yang hadir ke acara pernikahan mengunggah sebuah video pendek. Video tersebut berisi kata-kata Deva Mahendra yang banyak memuji sang istri. Sebenarnya, acara ini baru bisa selesai minggu depan kalau saya harus menjabarkan semua yang baik tentang Mikha. Tapi satu hal, kagum, ini rasanya sayang, ini hormat, ini akan terus aku pelihara baik-baik, kata Deva Mahendra. Yang keempat, menikah dengan sahabat sendiri. Seperti yang diketahui, hubungan asmara Mikha Tambayong dan Deva Mahendra bermula dari persahabatan. Selanjutnya, mereka dikabarkan resmi pacaran pada tahun 2020. Sebagai pasangan aktor sekaligus penyanyi, keduanya juga terlibat beberapa hal dalam karya yang sama. You are my best friend, my best partner, my favorite actress, my favorite singer, you are my number one. Lanjut Deva Mahendra yang terus memuji sahabat sekaligus pasangannya tersebut. Yang kelima, ungkapan cinta Deva Mahendra. Selain video ungkapan cinta Deva Mahendra, ada pula catatan yang diunggah oleh aktor sekaligus komedian Zeri Hendrik melalui Twitter. Menurut Zeri Hendrik, catatan itu juga merupakan ucapan cinta yang dirangkai oleh Deva Mahendra untuk sang istri, Mikha Tambayong. Ini hari yang baik dan bahagia, Mikha. Orang-orang mendeskripsikannya sebagai lembaran baru. Dari hari ini kita akan berangkat membawa tugas-tugas dan mari kita lanjutkan belajar. Itulah penggaran paragraf pembuka catatan tersebut. Yang keenam, janji Deva Mahendra. Pada catatan tersebut, tertulis pula beberapa janji Deva Mahendra sebagai suami. Saya berjanji, tidak akan ada satupun langkah yang saya tempuh sebagai seseorang selain suami kamu. Saya akan melangkah dalam kesetiaan, keikhlasan, dan kemauan untuk selalu memperbaiki dan mendewasakan diri. Dan segala sesuatu yang mendamaikan saya dan kamu, biar itu yang terus saya usahakan. Janji Deva Mahendra. Yang ketujuh, bikin netizen terharu. Karena video pendek dan catatan yang berisi ungkapan cinta Deva Mahendra untuk Mikha Tambayong, kiriman Zeri Hendrik pun menyita perhatian publik. Kata-kata manis itu bikin netizen terharu dan turut bahagia saat membacanya. Hal itu pula yang dirasakan oleh Zeri Hendrik dan diungkapkannya melalui cuitan. Suatu kehormatan bagi saya seorang sahabat, bisa menyaksikan sahabat saya merangkai dan mengucapkan itu dengan ketulusannya kepada sahabatnya juga yang sekarang menjadi istrinya, tweet Zeri Hendrik. Nah, subscribers, itulah ungkapan cinta Deva Mahendra untuk Mikha Tambayong yang berhasil bikin netizen terharu.